Hai guys, kalian ngerasain gak sih saking banyaknya pekerjaan dan selalu main-main bersama teman, apalagi cuaca sekarang tidak mendukung yang membuat kesehatan aku jadi menurun. Jadi, solusi yang tepat untuk aku yaitu fix jahe madu. Fix jahe madu dengan kandungan herbal yang aman dan efektif dalam meredakan gejala batuk, pilek, bersih-bersin, dan tenggorokan gatal-gatal. Mengandung bahan-bahan yang sangat efektif seperti jahe, mengurangi nyeri karena batuk dan menghangatkan tubuh dan tenggorokan, dan madu meredakan batuk dan flu, membantu meningkatkan kekebalan tubuh. Ini sirup pastinya ngasih sensasi melegakan setelah diminum. Fix jahe madu merupakan solusi alami tepat untuk menghadapi batuk dan tidak perlu takut karena sudah dijamin keamanannya.